Mmh. Regarde, Pancho, c'est un oisillon nouveau-né. C'est un oisillon? Mais c'est un œuf. Un œuf est un oiseau, stupide. Il lui suffit juste d'éclore. Alors pourquoi il déclore pas? Il ne peut pas éclore, il a besoin de la chaleur maternelle. Il n'a jamais eu de maman, alors? Alors, félicitations! Ta vie a désormais un sens. Ah non, pas moi, hein! Alors, tu repars de l'autre côté et tu couves? D'accord, d'accord, Rancho. Mais n'oublie pas une chose. Oublier quoi? De me faire un cadeau le jour de la fête des mères. Maman? Moi, je ne suis pas ta maman. C'est lui ta maman. Maman, papa. C'est ça. Et maintenant, toi, tu es chef de famille. Tu dois ramener à la maison ce qu'il faut pour manger. Et j'ai l'habitude de garder pour moi la nourriture que je trouve. Ce n'est pas pour lui. Ah. Et dis donc, ça ne va pas la tête? Je vais t'apprendre à me piquer la nourriture. Eh, Arancho, stop, tu vas pas t'attaquer à un pauvre petit bébé. Va chercher des adversaires qui soient de ta taille. Eh, c'est pas idiot ce que tu dis. Tu vois, Arancho, on dirait qu'il t'adore. C'est normal. Je suis pas un père banal pour un oisillon. Qu'est-ce qu'il a, cet enfant? Eh ben, il a faim. Amène-toi, on répare aux commissions. Eh, va doucement. Je crois qu'il a encore faim. C'est reparti comme en 14. J'espère que ça va lui suffire. Caramba, il a une sacrée descente. Tu vois, Rancho, lui, il grandit bien, mais nous, on se ratatine. Bébé, il en a ras-le-bol de répéter toujours la même chose. Maintenant, bébé, il a l'âge de saper des tas de trucs. Il voudrait des vers, caca. Des papillons, caca. Des moucherons, caca. Je trouve pas. J'aurais rigolé s'il avait eu envie des grenouilles. Grenouilles, c'est ça, grenouilles. Bébé, il veut des grenouilles. Oh, papa, oui, apporte de la grenouille. S'il se rendait compte que toi et moi, on est tous les deux des grenouilles. Mais moi, ton clapet, ce ventre affamé, il a de l'oreille. Hein? On te promet de te trouver une grenouille, n'est-ce pas, Pancho? Si, les grenouilles. Sûr que c'est une grenouille? Ah si, et ça s'appelle un crapaud buffle. Bon, bébé, il sait pas comment on mange une grenouille aussi grosse. Voyons, je vais commencer par les petits bouts. Ne sois pas découragé, mon fiston. Ton papa, il va te la rapporter. Tu fais ça pour moi, papa, c'est vrai, tu le jures? Vas-y. D'accord, promis. Arrête de m'étouffer et repousse-moi. Je le ferai à une condition. Tu ne regardes pas, hein? Entendu, papa. Bébé ferme les yeux et il regarde pas. Je te surveille, tu sais. Il faut que je me tire de ces guépis avant que ce taureau me voie. J'ai une de ses reines, il roupille. Hey, amigos, je viens d'assommer la grenouille. Oh, chouette alors. Et vas-y, fiston, tu la ramènes dans ton berceau et régale-toi. Merci, qu'est-ce que je vais bien manger? Hé, hey, petit, on t'a pas dit qu'un taureau, c'est méchant. Quoi? Mais ma maman et mon papa, ils m'ont dit que c'était une grenouille. Ta maman et ton papa, petit, ont t'a possédé. Les deux choses vertes là-bas, ce sont des grenouilles. Des grenouilles? C'est très vilain de mentir, hein, bébé. Je vais vous donner une bonne leçon à tous les deux, vous entendez? Non, une seconde. Des enfants sages, ils ne mangent pas papa et maman. On n'est pas des grenouilles, on est des oiseaux.
Ah oui, trouvez-le. Voyez. Santo Tobasco, il faut qu'on décolle vite, Pancho, vite. Et Rancho, mais on vole. Pancho, à l'impossible, nul n'est tenu. Mais à cœur vaillant, rien d'impossible.